Laithane 29 August Salmari Korksa Monai Bwrwi Saksajung Kotok Soroi Thimani Norok Baksa Sayman Kana Eba Baksa Saimanya Tona Tangi Thwika Hankai Bini Hamjama Sala Bobai 4 bosor Tongi Kajana Kok Rizak Piaba O Sala Tabuk Hankai Alka Bwrwi Kwtal Nogot Tlangai Adozir Bom Bom Sak Wag Hanglai Tongka and Pulani Bwrwi no ke break up Kharika Bagai yang Pulani Bwrwi Bini Bara Nogo Ekdom Dukunang Zamani Saksajung Kotok Soroi Thitangka Abo Kahai Kokrono Kanai O Paltu Bakpar Musuk Celana Nortam Khane Musung comment ke sadi Abagi Phadi Tini O Mane Bwrwi full atozat secret library khologi Simon Lane so a secret library channel parties or kamnati joto buji manai tenung bo nini kubiko thoma chino share khane musung tongka hankai norok display in Facebook or Instagram adi nukin man khana aboni link description rizak aro direct nor recog tongki share khaimano Sekang sinemung sanai o Kotok Soroi Thine Bwrwi eba Mona nimung engka resmi ka phatong abo Tripura title khobjaku class 12 pori tongo kami engka sabrom mono Pulia sekang o Monai class edo pori toma jora khoroksa chlawi sinile hamjaki tongka khorni hamsama kasara waisa walayo waisa hamlai keno loki baksa tongi bujilai tomani salcha hanke Bwrwi buma bufa sauiman ka borni bosajak khorsa chlawi hamjak tongo hnai abagai nokni buma bufa borni bosajana Kotokha tei saka porna jora kamke pordi tabu hamjana joraya abo haki buma bufa Kotokha Bwrwi no mane o Bwrwi hamsama kongno khnai bini ama babusong Pulia jora accept khali abo haite haipano Bwrwi bini ama babani kok naya kare bini hamsama chalano boi kahai engla borok ka ham hnei bisas khalai a chalabane hamjaki tongkha a bagai Bwrwi be chalano Pulia ni simi loki baksa kaham korengke hamsalai tomanukei paithako Bwrwi buma buha songbo bosajani tomuno nukei a chalano accept khanaka abo hakino Bwrwi family member plus joto friends rokbo trik joto sawiman ka borok hamjaki relationship tongmani kok tei khorni hamjaki tomajora bini hamsama chala o Bwrwi bara noko daily thangla suke tongu sau mane tabun jora girlfriend boyfriend kasara abo kahai kok sana thangke just normal kahachi engsu abakai norno bujina sidita chala o Bwrwi bara noko daily thangi tong phayo rokhenka ba tamrok angkana oke phadi hinka tesa chini main story Bwrwi class 8 ni simi a chalana bisas khlai bakabe hamjagi family tabu class 12 kakha mane borni relationship 4 bosor complete engka henei manota tei khorni loki baksa tongpuru chala Pulia jorani simi samai tangi o Bwrwi no sawa angne nungmano kajanai nono kare angte kebana hamjagi manglak nungno ani Pulia te paithane hamjama chala abo kai faltu Bakpar kok sawoi a Bwrwi no use khaimang 4 bosor complete engka yang Bwrwi ke o chalana ekdom kobuno hanei Pulia ni simi tabusuk jora wansuk tomani eba bisas kai tomani phiaba laithani saloki chala alka Bwrwi Kwtal baise hamjagi permanent engthangka yakulo Pulia ni Bwrwi bini hamjama chalani joto kok khane saiman keno a chalana call te message kobama khakya apuru chala call receive khlai o Pulia ni Bwrwi no saka nung ano pogithang siri angte nungbai kajang man kalaka chala a kok sa Bwrwi ni phone number joto jaga block khariba ke en ayang te khoroksa Bwrwi Kwtal nogo talangmani a Bwrwi baino adosit bom bom sakwak enjoy kai tongka chala a Bwrwi Kwtal bai a jora ayang te khaksa Pulia ni Bwrwi salche salniya bini hamjama chalano hopung sabung daily call message khayo tesa phirogide phano hne haipano chala o Pulia ni Bwrwi no care khaliya direct breakup khaisugino kagai rikha abagi Pulia ni Bwrwi saksajung kobama kok wansuka agi Pulia jorani simi bo a chalabai kobama samai tanglai imang nukmani tini nogo ma babu taku buku plus ani dolok joto saimanjak tabuk ani kobiko thama a chalabai tongi jai yakar jaka atikok bui khanaki ani bagi kobama hamya salainai ang blenyo lachung manai Bwrwi saksajung a kok wansuma bai laithani saloki bini bara nogono saksajung Kotok Soroi thwithangka rest in peace tabu baksa loko a kokno khane saimano khoroksa chalani bagi tangi thekya hane a bagi chingsanai Bwrwi le a chalani bagi se bini ama babuni kok naya woi hamjakmani mane Pulia ni simita tabu a chalase ateke Bakpar tomung tonge yakar klangu henke Bwrwi borok chere bukhaba dukhu nangsge phano saksajung thina nangkhana paithego ching abon sanai porma jora hamjak laimarok ekdom chaya tangi hinkai ching jotoni ama babu chino kaham sremung ruwei borok kuchu kotor khanamo chungjago phiaba ma babuni emano a hamjama borokni eba khoroksani bagai pora rokta yakarti eba life nosto takadi chalapano eba Bwrwi pano a kongno kamke wansuke bukhaw chopoinari
because kaisa kobi kok nengbo angbo jengjoto saimano tabuni jora kobi hamsanai gerikha tabuni jora angka kaje sekang khoroksabai hamsake bihik bose hake tonglayo chalayo but kajana jora phakeno naithok sitra naithoki thalayo plus rang puisano nasake geri ganang hene kajelayo o sengjaro bokha kaham bujinai borok manani blaino thogo abo nengbo angbo jengjoto saimano aboge sanai sekang kahamke poroi sagni yakubai basabai borok kotorse engdi abo kahai falto bakpar tomuni hamsama jaga time ro time nosto takhadi and abo kahai khoroksa falto bakpar borni bage life nosto takhadi abo ekdom chaya ari sengjaro borok kobama tongko khorsa thangete khorsa phane gothang tongi buda gotal hamsama borok maye tongba laso abono sanai tini o monai burni life no bini hamsama chala atike nosto khlai butharmani a pap nengbo salcha nangnai nangya thanglak je chala abo haikhanai te je bini tabuni buribo tamo guarantee tongba 4 bosori hamsama burino se tongi chai yakari mano hinkai nono tongi chai yakarani tamo kotor kok tongba o jagabo o chalani puma pufanobo jeng abono sanai norni bosano cherai joran simi norok okra borok atije phringi tobo boni bosa burino hamsage kajiya sekang tongi chai yakari buthardi aba hakida norok puma buha phring but o jaga kaisa kopikok abono puma buha to kahamno phringo abo jeng bo saimono tangge hinga jeng jotone ama babuno jani sa bosano kahamno phringo phiabo tam sanai o chala eba borni bosara batro masroka achakya saimanyata abage boni bosano aba hake life nosto kai botharna nangkhana tini o thainai nokuni family member a batro masin sila koborno kuno kok saya kuno action naya aba borni matter phiaba norok jodi chini area ni sineja borno abuti khakya hankai jengne norno yakara hinita wansudi so anintara baitolte maneso norle abo kai falto bakpar batro masin sila chalano tam sanamusun comment ke sadi tangi hinkai abo kai bakpar falto o batro masin chalabo norin comment ke boboto kaham hamya wansuna renai bele hedeba en o batro masin taku boko eba bini jati ko se jengbai mungsa kok sanamusun khai norok display chin Facebook or Instagram adi nokima khana norn ekdom most welcome khayo abo kai family member no sengmai kok sanabake because norok chini second channel o video kaise nokima khana o buri rokangka boino hamya saya ke viral khaye lachimurika पाइथेको हनके ताबु पुलिस रमजके पुलिस बाय रमिथन जका आपके चिंबो अब काहे फाल्टु बाकपर्नो मोस्ट वेलकम खयो चिंबो नर्क बाय नासिंगनो दं जतो मालानि बगे नरक जदि अ भिडियो नाने मो सुंका हनके डिस्क्रिप्शन लिंक रसा खाबै नाय बनो सो ताउन बाय भिडियो आसु जराना माल फिने नर्क नेक्स्ट भिडियो जका भिडियो ना सासा तंगे शेयर खना तापोगदि